Laizing ni, September 12. Paikhiatna a lian 20, a neu 8 pan 11. Sabbath ni a siangtho a zat ding phawk un. Paikhiatna a lian 20, a neu 8. Ngah kik dinga thasanna. Tangthu khatpeuh na gen laitak a min ahih kei leh a ni cihte genpak thei loin na om ngei hiam? Hun tawh kizui-in khuak ciaptehna kiam semsem cih thei i hih manin kum tam man kisa thei hi. Ahi zongin tua bang hi lo cih nunglamin bulkanna kinei a, a taktakin ciaptehna khuak a thanem hi loin tua ciaptehsate ngahkikna lamah thanem hizaw ci uh hi. Tua hi a, kisin tangtang lopi-in ciaptehsa thute phawkkik ding hamsa sem ding hi. Ciaptehsa thute ngahkik theih nang khantohna lampi khat pen a piangsa thu khat hoihtak tengkhia a ngaihsut kikna hi. Hih thu a piangsak Pasian in tuate thei ahih manin Israel-te kiangah kal simin biakpiak nading le tawlngak nading hun khenkhiasak hi. Ni khat i khenkhiat ciangin pumpi tawlngakna bek tham loh khuak lungsim thasanna a nei i hi pah a, ni guk sung tengin Topa in van le lei, tuipi le tuate sunga om khempeuh bawl hi cih i phawk thei hi. Tua in Pasian khat om cih hong phawksak hi. I manlah luatna hangin ei a ding le midang ta dingin Pasian hong sepsak thu theihsate kiphawk lo pahpah hi. Lungsim hawmin pangpa i kisak hunin naitakin hong vilpa le hong ompih dinga kamciam hong piapa kimangngilh zel hi. I nisim sep ngeiteng pan tawlngak hun lak pen a kisam ngahkik dinga thasanna le Pasian phawkin ama migitna mangngilh loh ding cih phawk nang hunpha khat zong ahi hi. Tawlngak hun lak loh ding bangin hong zolkhia thei hiam? Tawlngak hun lakna in Pasian tawh bangci danin hong kinaisak zaw hiam? Kong it Pasian, kei hong phawk inla, ka vaite nusia-in nang kong phawk theih nang pilna hong guan in. Amen.